Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Bapak-bapak, ibu-ibu sekalian yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, marilah pada kesempatan di pagi hari yang cukup sejuk, pagi yang ceria, pagi yang cerah, mudah-mudahan secerah hati ibu-ibu dan bapak-bapak sekalian nggih. Atine sing pada ceria ibu. Kita jadikan bulan Ramadan ini sebagai bulan Ramadan yang ceria ibu. Judulnya nggih Ramadan ceria nggih. Jadi orang kur ipin tok sing ana tadi ceria nggih, tapi niki kita pada kesempatan pagi hari ini ngaji atine sing pada lapang dada nggih, sing pada gembira, sing pada seneng. Sebab dengan seneng, gembira, mongko sing menyampaikan juga melu seneng nggih. Kata niku ngomongnya jadi tambah lancar. Amin ya robbal alamin. Ya, kula nyuwun dengan pada pagi hari ini bersiap sedia gitu, ditata hati karena kula badhe cerita tentang akhirat gitu nggih. Jadi jenengan harus memahami sebab gelem ora gelem kula panjenengan niku kabeh arep kumpul dadi siji nang akhirat. Ora ana sing ketinggalan nang dunya nggih, Bu. Batire wis mati kabeh, dunyane wis kiamat, kowe besok ora ana sing ketinggalan nang dunya. Jadi kabeh kumpul nang akhirat. Ketika kiamat ya ora ana sing tawar-menawar, ana kiamat kowe sing mati nyong tek ora. Jadi nek ngaji, waalaikumsalam. Nek ngaji bisa-bisa saja nggih, Bu. Malah rika bae sing mangkat lah nyong awake lagi ora kepenak, ada alasan dan lain sebagainya. Tapi tengah akhirat boten kados niku. Saya ingin menerangkan suatu perkara yang cukup penting, di mana pertanyaan ini menyambung dari surat Yasin yang sudah saya terangkan teng mriki nggih, kaitannya dengan orang-orang yang dihisab di yaumil kiamah. Suatu ketika Rasulullah SAW sedang menerangkan mengenai akhirat, mengenai peristiwa hari kiamat dan hisab. Fal yauma la tudlamu nafsun syai'aw wa la tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Maka pada hari ini tiada seorang pun dirugikan oleh Allah, dan kalian semua tidak akan dibalas oleh Allah melainkan sesuai dengan apa yang panjenengan pernah lakukan di atas dunia. Kata niku gitu. Oke. Bahkan ayatnya disambung famay ya'mal misqala dzarratin khairan yarah wa may ya'mal misqala dzarratin syarran yarah. Sesungguhnya niki ayat yang menakutkan gitu. Dipanggil monggo direnungkan bareng-bareng niki, berpikir soal akhirat kehidupan kita yang betul-betul nyata. Bahwa barang siapa yang beramal kebaikan, walaupun amal kebaikan itu hanya seberat biji sawi atau semut ireng, maka pasti orang tersebut akan melihat balasannya. Demikian juga maka barang siapa yang beramal keburukan, walaupun keburukan itu hanya sebesar biji sawi saja atau semut ireng, itu pun pasti akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan Gusti Allah niku mboten bakal salah. Nek jenengan beramal gelem ngaji, ya sampean sing uli ganjaran ngaji. Nek jenengan mentaati perintah Allah gelem puasa, ya sampean juga yang bakal mendapat pahala puasa. Kados niku nggih, wis kula aturaken bola-bali. Nang akhirat gue sapa sing nandur ya bakal berbeda karo nang dunia ya, Bu. Orang nandur kadang-kadang malah mundur disit, nandur alpokat ora mundur alpokat. Nandur-nandur pelem ora
ngundui pelem. Nandur lombok ora melu metik gila nih. Niki nang dunia nggih. Berbeda dengan di akhir. Siapa menanam dia yang akan menuai. Siapa yang beramal dia yang akan memperoleh pahala. Lah ketika dihisab seperti itu, ini diterangkan nggih. Betapa dahsyatnya pada hari kiamat Bapak-bapak, Ibu sekalian. Maka ketika bercerita seperti itulah istri baginda Nabi yang bernama Aisyah radhiyallahu ta'ala anha niku bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, hal yadkuruna iyalahum yaumal qiyamah?" Artinya ngertos mboten Bapak-bapak Ibu? Ngertos mboten? Dereng apa mboten? Dereng. Jadi kados niki Aisyah istri Nabi niku bertanya maring Nabi, "Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hal yadkuruna, apakah mereka orang-orang yang sedang dihisab teng akhirat, orang-orang yang berada di akhirat, mereka itu akan teringat. Teringat siapa? Ngiyalahum, teringat kepada keluarga-keluarga mereka." Bisa jadi jenengan siki agi ngaji tapi kemutan putune. Nggih. Siki agi ngaji kemutan anake. Siki agi ngaji kemutan bojone dan lain sebagainya. Kan bisa mawon kados niku nggih. Lah besok tengah akhirat ini ketika dalam peristiwa yang sangat dahsyat, Aisyah radhiyallahu ta'ala anha niku bertanya, "Wahai Rasulullah, apakah mereka orang-orang yang berada di yaumil kiamah niku, di hari kebangkitan niku, di saat dikumpulkan, apakah mereka teringat kepada keluarganya?" Niki. Jawab Rasulullah, bagaimana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Maka beliau kemudian menjawab, qala alaihi salatu wassalam, "Na'am, ya mereka sesungguhnya juga teringat maring keluargane, kemutan maring anake, kemutan maring bojone, kemutan maring putune, kemutan karo pakde-pakdene, kemutan jane niku kata Rasulullah, illa fi salasatin, kecuali dalam 3 tempat. Nggih. Monggo dibayangna kula panjenengan kumpul nang mahsyar niku. Kas niku nek orang bayang-bayangna kok kita orang kemutan anak-anak. Ini kan hari pastinya kita nih. Maka mereka akan teringat keluarganya. Akan tetapi apa yang disampaikan? Dalam 3 tempat mereka akan lupa terhadap keluarganya. Orang kemutan kalau keluarga. Fi salasati mawadinga, yakni layak diru ahadun ayat kuro ahadan fi salasati mawadinga, yaitu yang dimaksud seseorang tidak mampu mengingat-ingat salah seorang di antara keluarganya, melainkan napa niku? Nggih, dalam 3 hal niku mboten kemutan karo keluargane. Apa niku? Al awalu, yang pertama, nginda qiraati dafatiri akmalihi. Pertama, kula panjenengan besok nang arah masar ora kemutan keluargane nggih. Walaupun kita punya istri yang kita cintai, punya suami yang kita cintai, punya anak yang kita cintai, ora kemutan pada saat itu. Pertama sing ora kemutan pada saat napa? Membaca buku catatan amal masing-masing. Bu, jenengan kan ora kerasa ya Bu. Lamunan jenengan gue segala tindak lakune niku dicatat nang Gusti. Kan mboten kerasa nggih? Bapak-bapak kerasa napa mboten? Ya minimal sering kemutan napa mboten? Nah, terutama sing suka yasinan kan ana bacaan inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin. Nek ora salah kene iki ngaji negeri iki. Minggu napa bulan yang lalu. Apa niku artinya? Sesungguhnya kami akan menghidupkan kembali orang-orang yang sudah mati, dan kami catat apa-apa yang sudah dilakukan dan bekas-bekasnya yang ditinggalkan. Semuanya itu sudah tercatat di dalam
napa? Buku catatan yang nyata, yaitu dalam Lauh Mahfuz. Pun ditulis kabeh niki. Seperti itu. Lah pada saat membaca buku catatan amal, kula panjenengan kowe ora kemutan karo keluargane. Karena napa? Ketungkul sibuk napa? Buku catatan amal. Kan dikatakan nggih, ada sebagian di antara manusia diberi buku catatan amalnya dengan tangan kanannya. Ada sebagian menerima buku catatan amal dengan tangan kirinya. Ada sebagian juga menerima buku catatan amalnya di balik punggungnya. Boleh menerima niku ngungkuri karo sing aweh. Maka disuruh oleh Allah, Iqra kitabak. Bacalah kitabmu, bacalah kitabmu. Kemudian kula panjenengan sibuk buka buku catatannya masing-masing. Ketika jenengan kula niki membuka buku catatan amalan, begitu dibuka tulisannya niku catatannya kebaikan-kebaikan terus. Maka jenengan akan bergembira dengan tertawa sepuas-puasnya. Waduh ngajinya sebulannya ganjarannya kayak gini ya, sholatnya kayak gini ya, puasanya kayak gini ya, sedekah. Seneng banget niku. Banget senengnya nganti kelalen. Sebaliknya ketika menjumpai hal-hal yang tidak menyenangkan, perbuatan-perbuatan dosa dan maksiat, kula panjenengan wis tau maksiat napa dereng? Wis tau gawe dosa, Bu? Pun nggih, wis dosa urusane jenengan karo Gusti Allah nggih. Asal jenengan betul-betul tobat yen Gusti Allah diterima. Katiku nggih, sebab nang alam dunia terus terang bae. Kon ora dosa kowe angel. Gimana? Angel manusia, karena manusia kan harus dicetak. Cetakannya apa? Al insanu mahalul khoto wa nisyan. Manusia itu tempatnya salah dan Gusti Allah dhewe gelem gawe kaya kowe. Tapi juga Allah niku dikatakan bahwa sesungguhnya Allah itu Maha penerima tobat lagi Maha penyayang. Jadi pun jodoh menungsa sementara penggaweane gawe dosa karo salah dosa karo kelalen, sementara manusia, sementara Allah Subhanahu wa taala sing dadekna menungsa punya sifat napa? Menerima tobatnya para hamba-hambanya. Dan iki. Dadi Gusti Allah niku kalau sudah tercatat, kalau sudah dinyatakan Allah niku Maha Pengampun, niku pasti dilakukan oleh Allah Subhanahu wa taala, niku menjadi sifat yang senantiasa mengiringi teng pundi mawon. Kados niku mulane amalan yang terbaik bagi kita niki di samping ucapan alhamdulillah juga sering-sering astagfirullahaladzim. Duit ya istighfar, ora duit ya istighfar. Ana wong gawe mangkel ya istighfar, ana wong gawe bungah ya istighfar. Dewekan ya istighfar, rame-rame ya istighfar. Kasih niku nggih bagi amalan walaupun mungkin dalam hati. Lah ketika membuka catatan yang buruk niki menangis sejadi-jadinya. Aduh kok catatan seperti ini ada. Padahal aku sudah lupa apa yang aku lakukan, tapi di sini tertulis niki. Menangis sejadi-jadinya niki. Menyesalnya sungguh sangat luar biasa. Pada saat itu kula panjenengan ora kelingan karo keluargane. Boten kemutan niki pertama niki pada saat membaca buku catatan amalan. Padahal pun mau kula sebutaken, maka barang siapa yang beramal kebaikan walaupun cilik, secilik-cilike nggih, itu pasti akan dibalas. Anak tulisannya teng mriku. Dan barang siapa yang melakukan amal keburukan walaupun iku cilik, semua ada. Jadi kita sering membaca seperti ini, tapi kadang-kadang menguasai diri nggih untuk napa senantiasa mengingat niki kadang-kadang kita sok ndablek atine dhewek nggih. Kadang-kadang niki awake dhewek angel diatur niki. Lah niki. Wong awake dhewek angel diatur, apa maning diatur nang wong? Iya lah niki. Kata niku, maka pertama pada saat membaca buku catatan amal tidak teringat. Wasani adapun yang kedua nginda wasni a'malihi. Pada saat yang kedua sing mboten kemutan keluarga niku pada saat amalannya niku ditimbang. Amalannya ditimbang, sing apik karo sing elek ditimbang. Ayatnya kan ana nggih. Fa amma man sakulat mawazinu fa huwa fi 'ishatir radiyah
wa amma man khaffat mawazinuh fa ummuhu hawiyah wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Jadi ini ayat sing medeni banget Ibu. Cuman kadang-kadang boleh baca orang ngerti maksudnya apa sih ini kita niku bacanya ayam-ayam bae iki. Jadi itu dikatakan maka adapun orang yang timbangan amalnya niku lebih berat dibanding dengan keburukannya ditimbang niki para jamaah apa kriya Quran niki. Ada ditimbang amalnya ternyata kebaikan jenengan ketika ditimbang abote luar biasa. Timbangannya gejluk mari ngono sing sing apa? Jluk. Sing elek nang dhuwur ngono banget entenge lan iki. Allahumma amin. Ya jenengan kabeh kudu cita-cita ketika gue nggih. Lah niki ngaji niku wis mendekatkan jalan menuju surga. Allahumma amin. Kados niku. Lah niki maka ketika ditimbang seperti itulah ketika ditimbang niku menungsa niku pada nangis timbangan amalnya. Karena apa? Melihat dosanya sungguh sangat banyak sementara amalannya sungguh sangat sedikit sing kaya gue. Niku ketika ditimbang niku ora kemutan karo keluarganya. Yaitu pada saat ditimbang niku jelas nggih abot amal baiknya fa huwa fi 'ishatir radiyah, maka dia akan berada di dalam keridhaan Allah Subhanahu wa taala, di dalam kehidupan yang memuaskan. Sing dimaksud akan berada di dalam surga. Dengan akan berada di surga. Kados niku Allahumma amin. Dan barang siapa yang ketika ditimbang kok amal kebaikannya lebih ringan sing abot kuwi amal keburukane muga utuh jenengan nggih. Allahumma amin. Jenengan niku golongane sing abot-abot sing apik-apik niku nggih. Kados niku. Lah niki kemudian ditimbang. Maka ketika ditimbang sing abot niku amal buruknya lebih-lebih goleh nangis sing mau besar kemutan keluarga sing niki lebih-lebih ketika ditimbang menangis sejadi-jadinya sungguh sangat luar biasa. Nah niki mudah-mudahan kula panjenengan diselamatkan nggih. Kan jenengan sekam doang nggih. Allahumma inna as'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Kemudian ada doa satu lagi nggih. Allahumma inni as'aluka jannah wa a'udzubika minan nar. Ada lagi doa maning Allahumma hawwin alaina inda syakaratin mautina wan najata minan nar wal afwa 'indal hisab. Ini kan salah satu doa supaya ketika seorang itu dihisab nang Allah niku diampuni dosanya wal afwa 'indal hisab. Niku kata niku seterusnya orang-orang yang buruk di mana keburukannya itu lebih berat daripada kebaikannya, maka dikatakan fa ummuhu hawiyah wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Nah ini maka dia akan tempatnya itu adalah namanya hawiyah. Apakah hawiyah itu tahukah kamu? Yaitu neraka yang sangat panas. Kata niku. Dan ini naudzubillahi min dzalik. Semoga kita terselamat dari hal seperti ini nggih Bapak-bapak Ibu nggih. Allahumma amin. Kemudian wasalisu adapun yang ketiga, orang tidak teringat kepada keluarganya. Manakah yang ketiga? Yang ketiga dikatakan ngalas sirat pada saat seseorang niku meniti sirat. Sini maksud sirat bukan siratal mustaqim nggih. Sirat niku artinya jembatan. Kata niku apakah sirat? Summa tajiul malaikah, kemudian datanglah para malaikat, watasukun nas, dan para malaikat itu menggiring manusia ila sirat, ke tempat sirat jembatan. Nek timbangan wis napa buku catatan sudah diberi, amalan sudah ditimbang, kemudian nang malaikat kula panjenengan digiring mari menuju sirat niku. Apakah sirat itu? Wahua. Adapun yang namanya sirat adalah jasrun mamdudun, yaitu satu jembatan yang dipanjangkan. Tapi jembatannya orang kayak buruk menceng ya, bapak-bapak ibu.
Ora kayak jembatan Suramadu, ora lan iki. Tengene kelihatan bahwa yang namanya sirat itu adalah jembatan yang dipanjangkan ngala sitina ngalamatni jahannama, yang didirikan di tengah-tengah neraka jahanam. Monggo bapak-bapak ibu membayangkan jembatan gue kenang kene sing jenenge jembatan kan dhuwure jembatan yang ngisore kali atau jurang, ngoten nggih. Jembatan Suramadu malah ngisore laut. Wong Belanda ngoten jembatan dawa maning ngas niku nggih. Lah niki. Tapi besok jembatan teng mriki niki jembatan ngisore neraka jahanam. Astagfirullahaladzim. Mudah-mudahan pada selamat nggih bapak-bapak ibu. Nah niki. Kados niku yang didirikan di atas neraka jahanam adaku, di mana jembatan itu dikatakan lebih lembut minasyaroti dibanding dengan rambut. Nah, lebih lembut dibanding dengan rambut. Ya secara kasat mata, masa wong alam dunya arep niti jembatannya lembutnya kayak rambut, kan orang mau sekakal nggih. Gimana? Yang dimaksud lembut niki teng niki banget seseke menungsa, sehingga seakan-akan menungsa niku ora ana sing ora napak banget lembute. Ngerti makna sing jere lembute kaya rambut, lah wong sing arep mawut ge pirang-pirang. Rambut kan ora bisa nggih. Lah niki. Kados niku. Jadi lembut teng niki maksudnya sangat lembut dibanding rambut niku maksudnya napa? Jadi salah satu di antara karena menungsa niku sangat desak-desakan sehingga seakan-akan wong siji ke ora keduman tapak nggo napak nang jembatan niku nggih. Seperti itu sudah dikatakan wa ahadu, dan jembatan itu lebih tajam minas saifi dibanding dengan pedang. Wis lembut niku bisa bermakna apa lunyu lembut rambut niku atiku nggih. Wis kaya gue tajamnya melebihi tajamnya pedang. Nah, kira-kira kula panjenengan kepriwe nggih. Nah niki. Tapi kan ana iki kula ceritakan nggih. Ana sing melintas sirat niku kalbarkil khatifi, seperti kilat yang menyambar. Jadi seakan-akan orang nambah jembatan. Banget banter. Siapa gue? Jamaah Griya Quran. Jalan Serayu niki karena apa? Rajin ngaji, taat suami, demikian juga bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Adiku nggih, melintasi sirat niku demikian cepat. Kemudian dikatakan wa jahannamu tahtahu, sedangkan neraka jahanam itu berada di bawahnya. Kados niku sedang neraka jahanam nang ngisore, ora kaya nang dunya. Dure jembatan ngisore banyu, enggane tiba ya maring banyu. Kan penakne jembatan niku ngisore neraka jahanam kados niku. Wan naruha, sedangkan api nerakanya itu katanya talhabu mulat-mulat. Ngalaman terhadap talhabu mulat-mulat ya, min fauqiha, di atasnya. Jadi neraka niku genine mulat-mulat. Wa zabaniyatu, sedangkan malaikat zabaniyah niki sing giring-giring niki nggih maksud pengurusan akhirat. Ku ana malaikat sing tukang giring ngalor ngidul menghisab mengapa niku jenenge malaikat zabaniyah. Sedangkan zabaniyah niku dikatakan malaikat zabaniyah yarmunal asota. Sedangkan malaikat zaban niku melempari batu kerikil. Wong lagi nyabrang jembatan lunyu kayak rambut, kemudian landepe kayak pedang, wis kayak gue boleh nyebrang ngisore genine mulat-mulat iki nganti tekan dhuwur iki nggih. Sementara wis mawon diserampangi nang malaikat. Oh dipikir-pikir kayak istana Takeshi iki. Wis mawon diserampangi menghadapi banyak-banyak rintangan iki. Jadi banyak sekali rintangan ini kados niku diserampangi. Kemudian apa yang terjadi seterusnya? Ala sirat niku diserampangi nang malaikat zabaniyah wa alaiha, dan di atas jembatan itu sabnatu mawaqifa, ada 7 tempat berhenti.
Ana lirene jebulane nggih. Bu. Nang jembatan ki ana lirene, Bu. Liren nang tujuh tempat. Dikatakan 7 tempat itu yang dikatakan teng mriki yang dimaksud watulu sirati, sedangkan panjangnya jembatan itu miqdaru salasi alafi sanatin, sedang jembatan itu panjangnya kurang lebih dikatakan 3.000 tahun perjalanan. 3.000 tahun perjalanan. Ini nang hisab kan ada 10 tempat. Ini setiap satu tempat 1000 tahun. Ini ngger mawon wit dawane enggan ana wong mlaku dengan ditempuh jarak gue sepanjang 3.000 tahun perjalanan. Dikatakan alfu sanatin yang 1.000 tahun su'udun, naik, nanjak, munggah. Sing 1.000 tahun munggah. Jadi pertama munggah di sini berarti munggah ketaplak keteplek ana sing berangkang, ana sing melayu, ana sing numpak kendaraan amalnya, ana sing mungkur, ana sing ngesot dan lain sebagainya niki. Jumlah ini kados niku. Subhanallah, besok kayak apa gitu dalam posisi kados niki nggih. Waduh, katanya ruwet banget urusannya niki teng akhirat nggih. Sementara kita niki jarang-jarang mikir hari ngana. Sudah mikir ke ekonomi bela niki. Lah niki. Niki mikir-mikir kayak kan nggo napa bapak-bapak Ibu. Karena nggo pertimbangan dalam kehidupan niki nggih. Jadi wong niku adanya merenung niki dengan hal-hal seperti ini. Lalu kalau sudah 1 tahun menanjak wa alfu sanatin hubutun, sedangkan 1 tahun kemudian nurun, wis manjat 1.000 tahun gari mudun 1.000 tahun niku kados niku nek nang dunya sing jenis jembatan kan rata gitu. Jembatan ya rata, jembatan sepati-pati jembatan digawe lah niki kados niku. Jadi jembatan itu kados niku 1.000 tahun naik, 1.000 tahun turun. Kemudian wa alfu sanatin mastuwun, dan yang 1.000 tahun lagi rata. Nah niki sing 1.000 tahun rata. Kados niki wa fi kulli mauqifin, kemudian di dalam satu tempat berhenti, tiap-tiap satu tempat pemberhentian yus'alun nas ngan syai'in wahidin, akan ditanya berkaitan dengan masalah sesuatu. Yang pertama akan ditanya nganil iman, ditanya keimanan. Begitu tekan pos pertama, kan anak ikut pos nggih, ditanya mengenai keimanannya. Ditakoni iman ini ki. Ditakoni niku nggih keimanannya. Sungguh beruntung dengan tergolong orang-orang yang beriman, apalagi beramal soleh. Kados niku nggih. Kemudian wasani yang kedua ngani sholah, ditanya setelah keimanan, ditanya pada tempat yang kedua tentang napa amalan sholat. Wassalisu, dan tempat yang ketiga ngani zakat, ditanya berkaitan dengan masalah zakat. Yang keempat ngani saumi, ditanya kaitannya dengan masalah puasa ini dengan bisa takoni kan ini tahun 1444 Hijriah tahun nggih puasa apa ora. Lah niki takoni iki puasa cekatan iki kados niku. Ditakoni mengenai puasanya. Nah, ujar-ujare sementara wong nang dunya sing pada ninggalna puasa seakan aman mawon gitu. Seakan-akan wong sing pada ora salat, ora puasa, kowe kaya anteng-anteng bae lho. Kaya orang merasa salah. Kadang-kadang malah bangga dengan cara seperti niku. Karena kurang perenungan. Ya, padahal besok niku akan ditanyakan niku tentang salatnya, tentang puasanya. Kados niku. Kemudian yang kelima ditanya nganil haji, tentang hajinya. Niki sing tahu haji takoni hajine dari mana, pembiayaannya, mun golek haji kepriwe, ngerti syarat rukunnya, takoni niku nggih. Kados niku. Kemudian yang keenam ditanya anil wudu'i, berkaitan dengan masalah Jadi wudune jenengan niku kudu bener cara-cara wudu niku nggih. Bagaimana cara wudu yang benar supaya ketika ditanya niku bagian anggota-anggota wudu yang sepatutnya terkena air wudu niku betul-betul terkena air wudu. Sebab Rasulullah pernah mengatakan
ketika Rasulullah melihat ada sahabatnya baru berwudu, nang Rasulullah kon ngulangi wudune. Bahkan Rasul mengatakan wailul lil aqab, wailul lil aqab. Celaka akan dimasukkan neraka orang-orang yang ketika berwudu ana tungkake sing urung teles. Perhatikan nggih, Bu. Kula mengingatkan ibu-ibu lho niki lho. Ibu-ibu ngerwudu kadang-kadang kan kelambine nek kene sesek ya, Bu. Kula tempetan kok niki kurs menet tok. Jalaran ora kena ditarik maring dhuwur sehingga golek wudu kur mriki tak dikumbah. Lah sing kene ngene iki bahaya. Mulanya ada juga dikatakan wailul napa? Wailul lil musallin, celakalah bagi orang-orang yang mengerjakan salat. Karena apa? Wong salat wudune mboten bener. Niki nggih, Bu. Jenengan berkait klambi disetting. Kene disegi manset sing mandan dawa mbak mriki nggih, Bu. Perkara kene kepen cilik iki disegi manset dikerut nggih kenging. Dadi monggo ora wudu bisa di buka ke belakang. Ngoten nggih. Kemudian bisa berwudu sempurna dengan membasuh sikute. Paham ngoten, Bu? Kemudian ketika pakai cindung lagi wudu kur ngarep tok sing dikumbahi kados niki, padahal bagian ketutup kerudung juga perlu dicuci juga niku. Menawa nggih Ibu ngerwudu apike kan nang panggonan sing tersimpen ya, Bu. Aja nyampur karo wong lanang ya, Bu. Ibu nggih, kadang ana wong mboten paham siniki dadi mulai wudu sing mandan. Nah, begitu juga nek men-setting masjid musala ya dipisah wudu bagian lanang derek wadon derek. Jadi mau wadon ngarep buka-buka niki ora isin nggih, apa buka kepalanya dulu supaya wudunya niku lengkap mboten isin kados niku. Nah niki jadi ada tersendiri niku carane. Lah niki maka wudu niku besok arep ditakokaken ana bagian tungkak sing ora kekumbah, padahal dalam hadis niku hanya sebesar duit koin. Uang recehan niku nggih, Bu. Niku pun bagian yang kering akan disiksa di dalam akan tersentuh api neraka. Nah niki. Jadi wong salat niku ganjarannya gede, tapi tata caranya juga mboten angel, tertib. Dan iki wong niku kudu ngaji, dan niku termasuk ngaji sing wajib niku ngaji kados niku. Niku ditanya berkaitan dengan masalah wudu, besok ditakoni. Kados niku nggih. Ibu nggih? Ibu nggih? Tinggal wudu nggih, coba langkah sing rata. Paham mboten? Tangan ya sampai ke siku, syukur lebih di atas siku. Samparannya sedure contoh nggih, ngoten nggih. Atas niku muka nggih sebatase kanan kiri muka, atas bawah muka niku terkena air semuanya. Aja nganti golek wudu niku ana bagian sing ora kekumbah. Pas niku nggih. Wal ghuslu demikian juga akan ditanya berkaitan dengan masalah adus junub. Bu, isi sok junub napa mboten, Bu? Niki urusane jenengan nggih. Lah niki mandi junub niki besok takokna. Umpamane ana wong lanang, wong wadon ketika baru hubungan suami istri ora tau junub. Bahkan ayane me junub padahal hubungannya mau bengi sing ngene be junub ya wis keliwatan salat subuh ya dasaran ora subuhan sih. Kados niku nggih. Dadi dosane lebih-lebih maning niku. Malah ana sing ora junub-junuban. Lah niki. Kados niku. Kudu junub niki. Wong ayam mawon baru berhubungan dengan jago-jago tetangga, ayam ke napa? Gleser-gleser maring debu dhisik. Kados niku nggih. Kambing, kuda baru berhubungan, guling-guling dhisik nang debu niku. Niku kados niku. Monggo diperhatikan, tapi perhatian iki ora. Lah niki. Kados niku menandakan kewan be kados niku carane. Kinjeng baru berhubungan be nang dur banyu. Wah, sret niki. Niku kewan. Kados niku nggih. Lah menungsa niku ada tata caranya sendiri. Kados niku. Lah niki seperti itulah tentang junub, tentang wudu niku kelak ditanyakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian pada yang terakhir tempat yang ke-6 ngani dzulmi akan ditanya berkaitan dengan masalah kedzaliman.
Dolim niku menganiaya orang lain, menganiaya diri sendiri, menganiaya baik hartanya maupun menganiaya dalam segi badannya, menganiaya kehormatannya. Kelak ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Katsniko. Maka dikatakan setiap tempat itu akan berdiri memakan waktu 1000 tahun. Berarti mengko mawat sirat niku nggih dari mulai awal start nganti finish memakan waktu 7000 tahun suwene Bu. Pinten Bu? 7000 tahun bagi wong sing ora beramal gitu. Tapi bagi orang-orang yang amalannya banyak niku dikatakan mriki nggih wa fi kulli mauqifin miqdaru alfasana. Dalam setiap tempat berhenti kurang lebih yang ditempuh niku akan memakan waktu 1000 tahun. Nggih. Wa illa akan tetapi melainkan ada orang juga yamuru ngala kulli mauqifin fi sa'atin wahidatin. Ada juga orang yang meniti sirat itu hanya dalam sekejap saja. Nah, ini karena amale akeh. Kados niku nggih. Nah, niki ana sing menempuh kados niku. Wa yaumul kiamati, adapun hari kiamat itu adalah yaumun wahidun, hari yang satu hari kiamat saja itu. Lakin tuluhu miqdaruna khamsina alfah, akan tetapi perjalanan hari kiamat itu akan memakan waktu sing sedina kiamat itu jarak waktunya niku 50.000 dina kiamat niku dina sepisah niku, tapi waktu jaraknya niku sampai 50.000 tahun. Subhanallah, astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan sholihan. Jadi banyak-banyak beristighfar, memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Sing apik kados niki Ibu, salah satu men slamet jenengan harus merasa ada takut mengenai kados niki Bu. Ibu nggih, Rasulullah sudah berjanji. Ada dua hal di mana dua hal itu tidak bisa berkumpul dalam satu tempat. Apa niku? Pertama, siapa yang merasa aman di dunia, dia akan mengalami kesulitan di akhirat. Nah, wong sing pada merasa aman nggih, ora salat, rasane aman. Dalam wong salat, kae tok sing wajib nyong seakan-akan ora wajib, anteng-anteng bae. Wong salat iku dolanan darah bae. Nggih. Siagi numpak motor bae, siagi tutul bae, niku nggih. Ono ora salat, merasa seakan-akan wong pada salat awake dhewe ki aman. Nggih? Padahal mboten aman niku. Orang yang merasa aman di dunia besok kesulitannya akan lebih dahsyat. Tapi siapa yang merasa takut dengan hal-hal seperti ini, maka Allah akan memberikan rasa aman kelak di akhirat. Jangan kudu sering menangisi hal niki, Bu. Nggih? Ditangisi Allah, Yesus nyong jembatan kepriwe nangis. Merasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab nek sing wedi niku besok diberi aman oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi nek masih merasa aman akan diberi ketakutan. Yang kedua, Rasulullah mengatakan diberi harapan, nggih. Kula panjenengan kan dosane akeh nggih. Nggih mboten? Cuman kula panjenengan ditutupi nang Gusti Allah. Jenengan ya ora ngerti dosane aku, kula ya ora ngerti apa sing dilakoni nang jenengan. Nggih mboten? Enggak kula ngerti dosane jenengan apa dilakoni apa. Nah, mungkin kula lagi ngaji ya dosane. Mungkin juga nek jenengan ngerti dosane kula, lah waktu itu dosane kayak gini. Mungkin jenengan dadi orang kuwi. Semua ini atas rahmat Allah ditutupi dosane kula kali panjenengan menjadi urusan antara panjenengan kula karo Gusti. Sering-sering bertobat, merasa dosane banyak, kemudian merasa tidak aman di dunia, nggih.
merasa besok akhirat ora aman seperti ini. Tapi di sisi lain juga berharap kepada Allah Subhanahu wa taala. Nyong pancen akeh dosane, tapi mugi-mugi dosane di ngapura nang Gusti Allah. Aku hanya berharap kepada Engkau wahai Allah agar dosaku ini ampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki tanda-tandane wong sing beriman kados niku, Bu. Nggih. Terus jenengan juga sering membayangkan alam kuburan, aduh anak kubur bisa selamat orang. Dibayangkan ini. Jadi dengan perasaan seperti itu saja niku sudah dikatakan wong sing merasa aman nang dunia besok mengalami kesulitan. Siapa yang merasa nang dunia niki sedih soal akhirat besok dhewe aman nang Gusti Allah. Siapa yang senantiasa berharap kepada Allah, maka Allah akan menerima pengharapannya niku. Nah niki. Menungsa kan ora bisa lepas gitu nggih. Wis kaken dosa, anamane ora kemutan dosa, bangga terhadap dosanya. Pasti nggih? Lah niki. Maka kita dianjurkan untuk sering merenung nggih Bapak-bapak Ibu. Kon sering merenungi orang duit kan pun sering nggih Bu. Orang duit susah yang buka kepriwe susah wis biasa gitu. Lah jenengan ger bisa dialihkan maning susah maring akhirat. Karena barang siapa yang menyusahkan perkara akhirat, maka Allah akan memberikan terang dalam hatinya. Siapa yang menyusahkan urusan dunia, maka Allah akan menggelapkan hatinya. Monggo, nek wong senenge ngurusi kesenengane dunia, tok disusah-susahnya dunia, wong niki akibatnya gebeh ibadah. Bahkan ibadah niku ditinggal lah lagi sibuk kerja kon salat. Dadi lagi sibuk dodol. Dadi seakan-akan dodol ki merugikan nek salat. Maka akhirnya ora salat. Kan pirang-pirang nggih? Sibuk dodol, laris dodole. Orang bersyukur tapi malah salatnya ditinggalkan. Seakan-akan aman lah Gusti Allah ngerti wong yang sibuk. Ya Gusti Allah ngerti sibuk. Gusti Allah Maha melihat nggih. Tapi dimaksud iki perasaan menungsa niku sendiri loh, yang seakan-akan merasa aman sebagai hamba Allah. Padahal semua tidak ada yang akan terlepas pada saat menghadapi seperti ini. Iki menungsa niku akan semuanya orang sing bakal ketinggalan. Maka dikatakan, kehidupan di akhirat besok itu akan memakan waktu 50 tahun bi'itibari hadhil mawaqifi, dengan beriktibar inilah tempat-tempat satu tempat niku 1 tahun. Padahal besok ada 50 tempat yang akan dilalui teng besok teng yaumil kiamah. Next satu tempat niku 1000 tahun, berarti jarak yang akan ditempuh urusannya besok teng akhirat niku 50.000 tahun. Nah niki jarang diwaca loh kita kados niki nggih. Nggih mboten? Jarang-jarang diwaca niki kita kados niki waca urusane buku. Ana sing bangga-bangga organisasine mawon. Bar ngaji dibanggakan pun bae. Orang mencerdaskan jamaah. Sing aliran kiye bangga-bangga nang aliran dewek mawon nyalah-nyalah amalan-amalan lain. Pas niku nggih. Lah ngajine kaya iku ya isine napa? Wong niku banjur bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi bar ngaji malah nambahi musuh. Terus niku dadi ngaji bener iku ngaji dari sumber Al-Qur'an dan hadis niku untuk bahan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka cara Imam Ghazali niku mengatakan ciri-ciri ilmu yang bermanfaat, pertama, ketika mendapat ilmu jadi tambah taatnya kepada Allah. Bu. Pak, nek kula panjenengan tambah ilmu jadi tambah taat karo Allah niku jenenge ilmu bermanfaat. Kedua, ilmu itu diamalkan. Yang ketiga, ilmu itu tidak dibiarkan untuk dirinya sendiri, tapi napa? Dibagikan pada orang lain. Iki jenenge ilmu bermanfaat. Tanda-tanda ilmu sing ora bermanfaat apa? Wis ngaji ngalor ngidul ngetan ngulon, kelakuane sing elek orang rubah-rubah iki. Jadi dari wong medit bae, jenenge orang ketakwaan. Iku nggih. Ini dadi wong sing tukang gosip bae.
Kados niku tukang dendam bae. Kok jenenge golek ngaji niku ora ana. Jadi pada wong ngaji niku tergantung pengaruh terhadap awake dhewek. Nek ngaji ndadekan jenengan tambah wedi karo Gusti Allah, menjadikan akhlaknya tambah mulia, semangat ibadah, insyaallah ilmune bermanfaat. Jadi ilmu sing ora bermanfaat iku ya wis ngaji tapi ora banjur tambah takwa, tapi ketukul ngurusi salah orang lain mawon. Nah iki nambah-nambah musuh. Wis kados niku tanda ilmu ora manfaat, apalagi wis duwe ilmu ora diamalna. Apalagi dia sudah punya ilmu, urung sempat beramal mati. Ilmunya akeh tapi urung sempat diamalkan, meninggal dunia. Ilmunya ora manfaat. Atau dia punya ilmu banyak, tapi ilmunya niku tidak disebar-sebarkan kepada orang lain. Dilalai uripe di tempat sebuah kaum sing kaume kuwi ora seneng karo agama. Kan ini Cilacap kayak gembok. Lo ngaji nih Pak Haji Toha niku tahun 1981 pondok ya. Si kemutan agi darusan bulan Ramadan diserambangi masjid ya. Pang. Tapi siki alhamdulillah nggih. Wonge pada nggih nyerambangi talangkan pun alhamdulillah. Ngriki kayak gembok. Wong salat kok angel digoleki mbiyen, Bu. Nggih mboten? Nggih. Tapi siki alhamdulillah akeh wong salat. Alhamdulillahirabbil. Dan jenengan niku tergolong wong-wong sing gelem salat, wong-wong sing gelem ngaji. Jenengan kudu bersyukur. Ana negeri Quran teng mriki jenengan juga kudu bersyukur. Karena di Gria Quran ini diberi pengajian supaya orang niku mengenal kepada akhirat. Sapa wis diwehi Gria Quran kok iki sing dadi tangga-tangga ora gelem ngaji niku wah rugine besok luar biasa. Ditakoni idza ulqiya fiha faujun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadir qalu bala qad ja'ana nadirun fakadzabna wa qulna ma nazzallallahu min syai'in antum illa fi dhalalin kabir. Apa niku ketika wong-wong sing pada bodoh-bodoh niku nggih, wong sing pada menyimpang-nyimpang adil pokokan neraka ditakoni, kowe kene bisa-bisane kowe mlebu neraka. Iki Rasulullah al-Muluk nggih. Apa miyen kowe nang alam dunya ora ana wong sing gelem aweh peringatan? Apa miyen nang alam dunya ora ana wong aweh peringatan? Apa nang alam dunya kowe ora ana wong gelem mulang ngaji? Jawabnya apa, Bu? Kabeh jawabe qalu bala. Mereka mengatakan janjane ya anak. Bahkan sebelah kula niku ada namanya Gria Quran tiap minggu buka ngaji. Ora kok tiap minggu tuh tiap jadwal anak ngaji Quran, anak ngaji apa anak nggih. Cuman kula mawon sing ora kok niku jenengan aja sing kaya kuwi ya. Niku kudu ana Gria Quran kudune seneng. Dilaku anak Gria Quran ana sing sengit karo Gria Quran. Keliru. Ujare sing bener mukul dhewek kurang tentu. Terus niku nggih. Kan wonten sing anti karo Gria Quran, ora seneng karo Gria Quran. Jadi mengajarkan ajaran-ajaran. Mboten kados niku manusa harus berprasangka baik. Mboten kenging wah nggih kudu aliranku. Lah sing jenenge manusa urip niku sing bener kan wa may yattaqillaha, barang siapa yang bertakwa pada Allah Subhanahu wa taala. Ndi-ndi bae sing dadakan jenengan ditambah takwa niku. Lah ten mriki kan diajarkan kan supaya kita kabeh kula panjenengan kon pada bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Kecuali kan boleh ngajar ora bener lah niku kata iki lagi. Jadi jangan bisa dadi wong aja melu fanatik ya, Bro. Orang sampe dulu aliran ngalor ngidul ngetan kula di sing arep pengajian melu mawon, nggih. Di sing bener di ati gini. Ora sampe dan jenengan melu aliran A nek ana pengajian aliran kayak aja kecuali aliran-aliran sesat lah jangan diikuti nggih. Si A LDII aja melu-melu ngerti niku. Ahmadiyah aja melu-melu, nggih. Ana maning jane acarane bener, tapi mungkin bener awake dhewek. Ya nasi kata niku jane ajarane bener, sunahnya Al-Qur'ane, apal-apalan tapi nggih, tapi sayange nggih aliran iki senenge
ngutak-kutik wong sing pada gelem ibadah. Ora njur pada ngajaki wong sing urung pada ibadah men ibadah kepriwe, tapi sing wis ibadah di kutik sing gelem tahlilan omai nggih disingkiri tentang kepungan tanggaan ora kentek